pini ke aru ajiklo isi arni lo karbiatum ke aprang penta la aru ajiklo hello ke som ke nong ke cheng arni pini ke international day bangke la ke May Day pulo May Day bangke la ke halatum ta Europe ta aprang hakku penta ason kaprek halatum katalon do kusi pula May Day arni la pe non aphi bangke la ke May Day puke la ke kam ke claim sai ka katiki abang kali jasemet ke industrial ong kam ke claim tum hedi halatum ka chipiduk apot la si la me isiar ni ke alang litum phan aman ki piason si katalon non apike non piniar ni anke lage international labor organization atuman ta ka kroy dun alam lo lapen itum karbi atum bangke lake dakipu mahuhu arni si arunong chingdima miligdum arni do an miligdum arni si ampar ng klori arunong chingdi an tharesa mimi thapang tok rap kri arunong chingdi esantang nong jini pen wan aku larti si tak angdi rungri aprang benta itum aru achiklo hello itum ke som asai katiki ke cheng arni laga arve ta nanga janglo la pen ke arni ta nanga solo la so la si non lecheng dun dete itum karbi atum adet kacerai ni karbi chot kalilo he tum an adet kacerai ji pulatang te sai tiki pik nang ji lapen dukan do pik nangi sai tiki kete elin jor long le de chicken te jor lo te la si bang atum itum along benang nampo la si bang atum poisa ili long po ange itum poisa do opo la helu itum yong si bang katiki apocho nam dun rong lo te ilitum apoisa bang along dam rong po ange bang atum si ingtang rong po la si itung e pang tang ni karbi inglong arat tuman pang tang ni pulotang te sai tiki pik nang